Fy enw i yw Ruth ac rwy'n byw yn Sir Gar gyda fy merch Alice sy'n 22. Roeddwn i wedi bod eisiau Maethu, ond nid oedd bywyd wedi ei caniatáu. Yna, tua 10 mlynedd yn ôl, roeddwn i'n sâl iawn. Ond yn ffodus, wnes i wella, a wnaeth hynny wneud i fi meddwl am yr hyn oedd yn bwysig i mi a'r chymaint o roeddwn i eisiau mynd ati i faethu. Drwy weithio gyda fy thîm maethu'r Hawdurdod Lleol, rwyf wedi cwrdd â llawer o falwyr maeth a gweithwyr cymdeithasol sy'n bobl arbennig iawn. Maent yn cefnogi pobl trwy'r proses a mae'r cefnogaeth yr rydym wedi cael gaddy'n yn anghygoel. Maent yn arwyr go iawn. Rwyf wedi dysgu cymaint drwy faethu ar fy tîm Hawdurdod Lleol. Rwy'n wych gofalwr maeth ac rwy'n gennyf y hyder i ofalu am pob math o plant. Rwyf wedi bod yn maethu ers bron i 9 blynedd bellach. Rwyf wedi croesawu plant o wahanol gefndiroedd gyda straeon gwahanol. Mae Amy a Laura wedi bod gyda mi am 6 blynedd. Ifanc iawn oedden nhw pan oedd daethom am y tro cyntaf. Nid oedd gan un ohonynt syniad sut oedd i cael ei caru, ac fy wnes i'n siŵr fy mod i'n rhoi'r holl gariad ac y gallwn iddynt nhw. Roedd Amy'n cael trafferth deall ei emosiynau pan gyrraeddodd ato fi am y tro cyntaf. Weithiau byddai hi'n cymryd e allan ar fy anifeiliad anwes. Roedd rhaid i ni dreulio llawer o amser yn ei helpu i deall beth oedd yn iawn a beth oedd yn anghywir, a sut i fod yn garedig. Roedd Laura yn wahanol, ond fe gallwch weld sut oedd y profiadau wedi effeithio arno hi hefyd. Maent wedi dod ymhell iawn ers hynny. Mae wedi bod yn tipyn o siwrne, ond mae gweld y ddwy ohonynt yn gwneud yn dda yn yr ysgol ac yn tyfu'n pobl ifanc gofalgar yn gwbl werthau i gyd. Rai blynyddoedd yn ôl, fe faethais bachgen bach ar sail dymor byr. Dim ond 4 oed oedd e ar y bryd. Fe arosodd gyda ni am hirach na roedd yn wedi bwriadu, ond fe olygodd hynny bod Amy a Laura yn gallu gweld sut mae plentyndod llawn cariad yn edrych. Roeddent mor ofalgar tuag ato ac fe wnaethon nhw dysgu i fod yn ofalus ac sut i bod yn cariadus. Rwy'n sicr bod eu perthynas ef mynd i helpu pan fyddant yn cael plant ei hun rhyw diwrnod. Mae Maethu wedi newid bywydau ni gyd. Rwy'n falch fy mod yn gallu rhoi cartref diogel i'r plant hyn, sy'n rhywbeth y mae llawer am ohonynt yn cymryd yn gyniataol. Nawr, mae fy merch i yn athrawes ysgol gynradd. Felly rwy'n hoffi meddwl bod Maethu wedi bod yn ysbrydoliaeth i ni gyd.